Diwrnod enfawr yn hanes Sgrameer. Diwrnod y byrgyr. Fi'n gwybod fod ti mas na, a fi'n mynd i ffindio ti. A ti'n mynd i mewn ynddo fi. Let's fucking do this! Ni fan hyn, yn y grazing shed yng Nghaerdydd. A be sy'n da ni fan hyn? Truffle shuffle. Double beef, double smoked bacon, double chorizo, jalapeno infused sour cream, red onion, ketchup, lettuce. Wow. Onion rings, nhw'n edrych yn crispy, denau iawn. Gyda halen a herbs, a dirty fries gyda jalapeno, sour cream, Cajun mayo, caws, bacon, drwg iawn. Oedd y bite cynta yna, oedd just y bwn yn feddal, y cig, y bacon yn neis, y chorizo yn neis, y salad yn crispy, a popeth yn gweithio fel byddin pleser. Wel oedd hwnna yn fucking delicious. Fi'n mynd i dechrau'r fideo yma gyda 5 allan o 5. So wedi gwneud hwn yn y hanes o Sgrameer, ond i'n dechrau gyda 5. Co, fi allan o geiriau, mae eisiau dau fan yna fi, okay? Amazing, just amazing, like, oh. Right, fi wedi cael digon amser nawr i cwlo lawr. A lle nesaf fi wedi dod yw'r Caerphilly Mountain Snack Bar. Enw'r bwrgyr yma yw'r Mountain Monster. Ond fi yw'r monster. Dyna nhw wedi galw hwn, Byrgyr am Mir. Mae da ni tair burger, tair bacon, mushrooms a winons a caws mewn pob twll. Fi wedi rhoi pinafal mewn, achos fi gallu. A fel Nadolig eto. Mae'n blasu ac yn edrych yn fochyn, a fi'n teimlo fel mochyn. A gyd ti angen weithiau yw bwrger ffocin fochyn. A fel chi gweld, nhw dal yn neud slush puppies yn Caerphilly. Throwback Thursday, hey? Fi'n sori, mae rhaid i hwn eto cael 5 allan o 5. Ac yn olaf, fi'n dod i'r smokehouse yn Abertawe i smasho'r burger olaf. Y donut burger. Swiss cheese, 2 streaky bacon, donut. Ac i fynd gyda'r naughtiness yma, sweet potato fries. Ti'n mor sweet. Mac and cheese. Mae'r un yma yn diddorol iawn. Yn gwahanol iawn i popeth arall fi'n cael heddi. Gafodd e'n drwchus ac yn pink. Yn y canol, mae hwn wedi ei fygu. Fesa'n ysmygu 100 o fags y diwrnod. Mae eisiau ti stopo. Mae'r caws yma'n aeddfed iawn, fel fi. A ydy we'n mynd gyda'r burger yma? Na! Mae'n arall yn cnoi'r dwst. Burger gyda donut, bach o brecwas, cino a pwdin. A fi'n dwlu'r ffaith fi wedi cael rhywbeth melys gyda burger fi mewn un. Eto, 5 allan o 5. A os mae unrhyw un yn coran amdano'r ffaith fi'n rhoi 5 allan o 5 i bawb? Wel. Sioi fi hwn. Os chi eisiau sioi'ch hunan, newch sioi'ch hunan. Okay? Does dim ffordd i wahanu'r 3 burger yma heddiw. Mae'r burger yn fwy na bwyd. Mae'r burger yn fywyd. I'w gadw, ei drysori a'i garu. Mae'r burger yn sanctaidd. Amen. Diolch am ffucko fitness filan.